날 러시아 하바롭스크에 있는 군사시설에도 북한군 240여 명이 운집해 있는 모습이 포착됐습니다. 卫星照片拍到大批士兵不寻常聚集，南韩国家情报院抓到了，北韩派出自家人马援助俄罗斯上战场。 6일 위성사진에 포착된 러시아 연해주에 있는 군사시설입니다. 연병장에 북한군으로 추정되는 인원 400여 명이 南韩追踪发现，北韩士兵由俄罗斯军舰分批送往乌克兰战争最前线。值得注意的是，这些还是北韩最精锐的特种部队——暴风军团，一共4个旅，共12000人。 러시아 도네츠크 지역 근처 KN-23 발사장에서 찍힌 인물의 사진과 노동신문을 통해 공개된 북한 미사일 기술자가 동일 인물이라는 사실도 확인했습니다. 金正恩相当重视，行前更亲自视察。而这些北韩士兵配发俄罗斯军服和武器，甚至利用假证件掩盖参战，因为这是北韩派兵援助越战后首度大规模派遣地面部队。To fuel Russia's war of aggression against Ukraine in every way they can, and together with others like Iran, China's playing a role here, obviously. And 同一时间，北约峰会新上任的秘书长吕特炮口对准北京，直指中国和伊朗是安全破坏者，助力俄罗斯。Time we actually saw a Chinese company manufacturing a weapon itself that then was used on the battlefield by Russia, was sent to Russia and then used on the battlefield, and that's why we imposed this. 美国则是跟进，针对2家位于澳门和深圳的中国公司实施制裁，主因是他们和俄罗斯国有武器公司开发并生产上千架攻击用自杀式无人机，这回首都祭出行动，展现挺乌决心。三新闻严信报道。